Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye, na ĩndĩ twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaminĩa ndambũka yake ya mĩthenya ĩtatũ kũya Ũlaya, vala wakũlya Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kũkwata mbau mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo na kũvĩndũa nthĩ ya Kenya, ĩla silikalĩ ya Kenya ĩendee kũtwaĩĩsya vaa Kenya. Aineenea kũya mũsyĩnĩ wa Helsinki, ũla wĩ nthĩ ya Finland, Mũsumbĩ Ruto easya Akenya ala mekalaa ku kana amea Akenya ala mekalaa ku, emea kana kũũ Kenya kwĩna maendeeo maingĩ, na ti ũndũ Akenya ala me kũũ na maũvoo methĩĩtwe mayĩelesya. Okay? No. Okay. Do we have Kenyans from Sweden? 300,000 houses are under construction. We are giving out, I've given out houses that are ready in Machakos and many other places. And that process is continuing. We are building close to almost 500 new markets, modern markets across Kenya, and we are building hostels for students. The housing units are changing the skyline of Kenya. Look, many of you know Kibera, right? Si mnajua Kibera pale kwa slums? Just give us another 7 years, you will not find a slum in Kibera. We are going to change our country and we are going to shame the guys in the social media. In 30 years, their sovereign wealth fund has grown from zero to $2 trillion. One generation. So when I tell you guys, it's possible to move Kenya from a third world country to a first world country in one generation, you don't need a miracle. You just need to have a good plan. People want to know, what does Kenya stand for? I was in Brussels, and there were two fundamental things that I wanted out of Brussels. Number one, we have an economic partnership agreement that is working, that has a bit of a problem. I needed to agree with them on how we don't disrupt and how we recruit the rest of the countries of the East African community. Number two, we needed to sort out something on data adequacy. We've been discussing this with the EU, but I had to come so that we agree with them, and I'm very happy that we secured an agreement that by September this year, going into August, we will have a framework. It will be taken to the EU Parliament, and hopefully by early next year, Kenya will be as good as any European country. Amwe ma ene nthĩ na atetei ma haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmaweta kana mbajeti ĩla ĩsomiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩvanĩte kũmũũmĩsya mwene nthĩ na kũendeea kũmwongeleela koti na ngalama ya mĩkalĩle nĩkwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno. Aa nĩmakũlĩĩlye ovia ila isivathĩawa mĩvĩa kĩvathũkany'o kũlũngwa ũndũ vaĩlĩte kũkitana na ũlũsani mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ na kũĩkĩĩthya ilovia ii nĩsyatũmĩka kũthũkũma mwene nthĩ na kũete maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ndĩtetheka. Mbesa ii syĩ kwa andũ mĩvukonĩ. Kwanzia MCA, ngavana na UNILEF na mbunge ya Makueni onthe, kĩla kaunti. Kwoou nde sivitalĩ, twĩtũa vaya tũnatũaa thĩnanĩ. Vai kĩndũ mwene nthĩ ethekakyo. Kwoou kwa mwananchi, ina vaita. Vaita nĩ kwa mũla kĩvĩlanĩ. Kwanzia MCA, ngavana, senator. But my problem is not about the budget ambayo imesoma. My problem is about the allocation that has been allocated to the county government. How are they going to spend it? Because even the little that they have been having up to now, there is nothing tunaweza tukacelebrate tukasema kwamba county government is doing. Whatever we are seeing, it is a lot of corruption left and right from our governors. So, ndio kilio chao kimesikika kwamba wameongezewa mgao, but we need the implementation, the full utilization of that fund for the benefit of Kenyans. Na vile vile ni mkazi wa Mombasa. Kuhusiana na masuala ya bajeti, tumeghadhabishwa mno, kana kwamba kila kukicha wananchi ndio wanapata shida na bajeti, ambapo Kenya regime hawajali, cut your coat according to your size. Wao wanaweka pesa nyingi, trillions of money na hatuoni effect yake yoyote, ni kuiba tu, mambo ya entertainment, mambo ya AFCON, wapi na wapi bajeti. Pesa yaenda nyingi sana kwa security, zinaenda kwa masalary ya walimu, na it's too much borrowing. Na hatuna vile vile institution ambazo zitaangalia mambo ya accountability, kuangalia hizi pesa zitumika namna gani. Angalia State House, given 20 billion per year. Hii ni kuharibu tu pesa na mwananchi ndio ataumia at the end of the day. Kwa hivyo tunaona yote tisa kumi, we are not happy with the government kwa sababu wameweka trillions nyingi sana, 4.8 trillion. Hii yote mwisho wake ita trickle down kwa mwananchi na atazidi kuumia, na uchumi wenyewe mgumu. Vile vile tukiangalia kimataifa, kuna mambo mengi, kuna vita vyaendelea, mambo ya mafuta, mambo ya wapi. Government is not sensitive na wananchi. Yo, kile naweza sema, we cannot blame the president for the messes or the negligence of the local government, because the local government are at the ground, and if the local mwananchi is at the ground, the president is upstairs, is at State House. So the local administration are messing very much. So the local administration should pull up their socks. Amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmakũlw'a kwĩvetangana na maũndũ ma ũlũsani na ũkengani mũtianinĩ, na vandũ vake mayĩthĩwa na ũĩkĩĩku ũla nĩ kana nĩ mũsingi mũseo wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma amũika Fikirini Jacobs nĩwakũlya amũika kũatĩĩa mĩtuo mĩseo na ũtongoi mũseo ũla ũwetekana nĩw'o ũtonya kũvĩndũa nthĩ ya Kenya. Imakũlya amũika kwĩkonia maũndũnĩ kĩvathũkany'o ma nthĩ ya Kenya, masyĩtye mavuso ala mevo ĩndĩ ti maũmu. Pamoja tuangamize ufisadi. The youth of our country, who are the majority in this room and who are the majority in the country, have a significant role to play in rebuilding trust. This lies in your power to reshape and influence the ethical standards for your generation. By influencing fellow peers, refusing to tolerate evil. When somebody does evil around you, you must refuse and help them to follow the right path. Plagiarism in exams, cheating, copying, all those are signs of corruption that begin very small but grows into big things. I beseech you, with all due respect and humility, that may we forge ahead while we hold dear values and ethos that are able to transform the country as we move. And to be able to have us approach change in a manner that it may not be disastrous to us, it will be important if we can consider our ability to change our thinking, to change our approach, to approach things differently, and like I said, to see the cup as half full, not as half empty. Appoint yourself, just as I did, to be an ambassador of change. For Kenya will not confidently change without your participation. And that is why I ask you in earnest that please, let's be comrades. If you know the definition of a comrade, a comrade is a fellow socialist, a fellow communist. Let's be comrades in this journey. Let's walk together in this journey so that we can also uphold integrity. We are happy EACC saw the need to start partnerships with universities, and I'm happy to note that this is not the first time you are coming to a university, you have had a history of others, and this is what the SDGs talk about. They talk of partnerships for growth. At the Kenya Vision 2030 level, when you are at MKU now, you talk of public-private partnership as a driver for the achievement of the Kenya Vision 2030. Makundi elĩ mbetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a ũkwatana nĩ kana methĩwe matonya ũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ kwĩsĩla kũkwata mĩvothi, kũmanthĩwa masoko na ngetha syoo vamwe na kwongela lato kwĩ malĩ yoo. Ũthuthyo ũũ ũmwe nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi, kavindanĩ kala eĩkomanĩte na makundi kũya Yatta, vala wamatha kũendeea kũmakwata mbau, na mũno mũno kwa kũmamanthĩa soko wa kũsukumĩa na kũsukumĩa makwate ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. O ĩngĩ, amũika nĩmathuthw'a kũkwatana na kũlika makundinĩ aa maikese kũtiĩlwa na ĩtina. Na mũĩkĩĩo wakyo mũno nĩ ikundi ii sitũ syĩ nthĩnĩ ya cooperatives syamina ũka vamwe, nũndũ wĩthĩae mafacea changamoto ta ngewa ya kũla meũta mindo syoo syetha syĩ ready. Tũkethwa tũtonya nthĩnĩ ya ministry kũmamanthĩa vala meũthi ũta syĩndũ syoo syetha syĩ ready, na mũno mũno ngewa ya value addition. Wĩthĩe ketha nĩ ngũkũ, o nae matonya etha mena slaughterhouse, ũkethĩa emoonw'a modern ways, maketha mena cold room, ũkethĩa ngũkũ ii nĩsiũlika marketinĩ, nthĩnĩ ya supermarkets na area ingĩ kwa nzĩa ya laisi. Ketha ĩ matunda, nĩtwaĩle ũkaa makavandĩwa ta mĩtambo ĩno ya ũkausha kĩndũ ta maembe, ũkethĩa ĩmasapotiwa, ũkethĩa kwĩsĩla Kenya Industrial Estates, ketha me machine mekwenda, no masapotiwe, makafinansiwa, ũkethĩa ĩmakwata. Ũkasisya kũla kwĩ cooperatives, ũndũ weew'a naweta, wĩthĩaa ta andũ ma kaawa onthe makwatene nthĩnĩ ya cooperatives. Ĩla thooa wa kaawa wambĩĩa ũthi nthĩ, silikalĩ nĩlikaa ĩkamanenga subsidized prices. Vile vile, aĩmi maitũ ma mĩembe kana o masungwa makwatene, silikalĩ yaĩle ũlika. Ĩla kwatw'ĩkĩka ĩ maingĩ, ũkethĩa ĩtha ũngama in the gap, ve subsidies meũnengwa na ĩmasapotiwa. O na ngewa ya ndengũ, twĩ na aĩmi makwatene in their numbers, mayĩsaathũkĩwa, nũndũ ve ũndũ numbers siwetaa. Tweseo yĩla twasomethw'a maũndũ ma cooperative na maũndũ ma grouping, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa andũ maitũ nĩmakwatana, na nĩmatonya ũkwata vala mamina ũkwata syĩndũ syoo sya mũũndanĩ, matonya ũkwata vala meũthi kũta. Na nĩngũkũlya andũ maitũ ma mũika, tũlike nthĩnĩ wa ikundi ino sya maũndũ ma agriculture, maũndũ ma ũĩmi wa kĩsasa, ila twĩta modern technology na modern agriculture, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa andũ maitũ nĩmakwata nafasi ya ũkwata mbesa mũvukonĩ na maikwata syĩndũ sya kũtethya family syoo. Kwoou andũ ma mũika, tũlike syĩndũnĩ ii tũikasye nĩ sya andũ, nĩ sya asyai maitũ. O na andũ ma mũika malike, matetheke, nũndũ kwĩthaa mbesa sya andũ ma mũika, o namo malike vo makwate kwĩtethya. Approximately 4,000. Na nĩ mũsyaĩĩsya mavũa asu metũnenga mwanya twĩsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa. Kwondũ ũndũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini, ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza, ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩ na vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya twasya atĩ ene nthĩ na mũno aũme nĩmendeka kũeka kũvindĩĩsya maũmũ kana mathĩna ma kĩlĩko, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩete maũthũku aingĩ, o na amwe mamo kwĩyumya thayũ. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Virginia Nzaũ, mũũngamĩi mũnene wa maũndũ ma ũiiti kũya Kangundo, ũla wenda aũme kwĩyumĩlasya kũkũlya maũtao vamwe na ũiiti ĩla makwatwa nĩ ũito wa mĩkalĩle. Ũneeni wake nĩ wakwatwa mbau nĩ maovisa angĩ ala matetheanĩsya kũnengane ũiiti wa mana kwĩ ene nthĩ kĩsionĩ kya Mathathi kũya Kangundo, ĩseso ĩla yĩ ungu wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Boniface nũkũtũelesya. Virginia Nzaũ aelesya kana syĩko sya ene nthĩ kũyumya mathayũ na mũno mũno aũme kana anake syĩendee na kwĩkinyĩa kana kwĩkathĩĩo kĩla mũthenya. Na ve vata ene nthĩ mosae matambya maĩlu ma kũkwata maũtao na kũnengelelwa nzĩa ila mbaĩlu ĩla mekumbĩlwa nĩ mathĩna kana kwingĩvĩwa nĩ mesilya, kĩla nĩ kĩtumi kĩnene kya ene nthĩ kwĩthwa na mathĩna matonya ĩyumya thayũ mate na ũtethyo. Kwĩna syĩko mbingĩ mũno sya andũ maendee na kwĩyumya mathayũ. Kaingĩ aũme nĩmakothaa kũkilĩĩlya maũndũ ala mekũandagwo. Ũkesethĩa mũndũ ndananeena na mũnyanyae kana ndaneyumĩlya sivitalĩ akatetheka. Kwoou twĩkũlya mũndũ ethwa ena kĩndũ kĩũmũthĩny'a akilinĩ yake, eyumĩlye sivitalĩ, one ndakĩtalĩ, kana amanthe mũndũ ũla wĩ vakuvĩ nake matonya ũshare mathĩna ala wĩ namo. Kĩngĩ tũtonya kwasya nĩ kana ĩla mũndũ wethwa na thĩna wa mental, nũseo akeka o maũndũ ala mamũtanĩthasya. Nĩtwĩsĩ maũndũ maingĩvie, andũ nĩmakuĩte mũno. Kwoou ethwa kĩla kĩũtanĩthasya nĩ kwĩthukĩĩsya wathi, ĩthukĩĩsye wathi, ethwa kũsũnga sũnga. Syĩndũ imwe ta isu nitetheeasya mũndũ kũola stress, kana ũkalikana na andũ, ũkaiwa kanisanĩ, ũkaiwa makundinĩ, o ĩla wekala na andũ, wethwa na wingĩ around you, nĩw'aa maũndũ, akili yaku yaola maũndũ ala ĩkuĩte. Ĩngĩ nĩwamataa ene nthĩ maiketĩkĩla kwĩkala mĩsyĩnĩ mavinyĩwe nĩ maũndũ ma mowau na kũtũmĩa ĩvuso ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee na ũlika isionĩ sya ndũanĩ, na mũno mũno kũla ene nthĩ matakwataa maũndũ ma ũiiti kana mekwosa na masivitalĩ kũmanengelelya ũiiti vamwe na maũtao vate ndĩvi. Nĩtũendee kũneena na mwene nthĩ ĩũlũ wa kwĩthwa mesĩ maũndũ moo ala maendee akilinĩ syoo, nĩ kana wĩsethĩa methwa na ũima wa akili. Ũima wa mwĩĩ ti kwĩthwa ũte na ũwau. Services ii tũendee nasyo, ene nthĩ nĩmaendee kũitanĩa, na nĩtũkwona mayumĩla kwa wingĩ. Twĩtũngĩa mũvea serikali yitũ ya Masakũ nũndũ wa kũtũtonyethya kwĩthwa na ũiiti ũũ kũũ mĩsyĩnĩ. Kwoou nĩtũkũendeea na ũiiti ũũ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, na nĩtũkũlya ene nthĩ maumĩle nĩ kana matonye ũtetheka. Twĩna ndawa mbingĩ mũno, ndawa syĩanĩe, ona mathi sivitalĩ nĩmeũkwata ndawa. Kwĩanana na maovisa ala matongoesye ĩseso yĩĩ nĩ kana yĩmanenge ĩvuso ya kũkwata ithimo sya mĩĩ yoo na kũmakunĩkĩla maũndũ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũmonelelya nzĩa ingĩ sya kũkwata ũiiti mbeange vala ve na vata. Tunakuja tuna encourage watu ambao wafanye mazoezi kwa miili zao ili wasikumbwe na shida ya mwili. Mtu akiwa na hypertension anafaa kuwa afanyishiwe physiotherapy ili pressure ikuwe control. Mtu afanyishiwe physiotherapy ama mazoezi ili pia for patient who have got DM ama diabetes ikuwe controlled. Tuna encourage for physical fitness ya mwili. Mtu anaweza kuwa na shida ya mau ama knee joint pains, ama tunasema arthritis, they need physiotherapy. Mtu akiwa na shida labda amekuwa na shida ya changamoto like mtu ako na shida ya poliomyelitis, tunakuja kwa society kama hii for physio, then for assessment. We do the assessment, then also we register them under peoples with disability ama PWDs. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni.